E, ni bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou na gone yalewa, ni bula vinaka ragone. Marautaki tiko na veika eso e qaravi rawa ena siga vinaka nikua, vakauasivi na nomuni veitokani voli mai. Ena dua tale na gauna vakarautaki na domodra kei na nodra italanoa. Oqo e tikitiki ga ni kena marautaki ena ika-40 ni yabaki ni veiqaravi ni sala ni kakaburaki se na kabani levu na Communications Fiji Limited, ka sui tu ni sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Da vakavinavinaka vakalevu ena noda gauna vakarautaki oqo ni tu vata kei keda e dua tale ga na pioneer ni sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Au na kerei koya me na vakamacalataki koya mada ga vakataki koya. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Dou ni cavuta toka 40 na yabaki au vaqo. Dou, qo vaka ga se qai tu, se qai dolava na macawa sa oti. Io, na kena totolo. Kena totolo na gauna. Io. Ni bula vinaka na turaga na marama. Ni bula vinaka. Vakavinavinaka vakalevu ni da bau nanumi tu. Io. Mai dua tu na dacau ena vuku ni kena marautaki tiko na yabaki 40 ni sala ni kakaburaki qo na Viti FM, vaka kina na kabani levu, na tina ni kabani, na Communications Fiji Limited. Jokata Maqio. Io. Mai Raralevu, Tailevu. Au mai tekivu eke ena 1996. Bera toka ni keitou qai dola na Okotova, io, a mai vica na vuli lalai a caka tiko. Na gauna au mai tekivu kina ena sala ni kakaburaki totoka qo na Viti FM. Daru vinaka, dau rogorogo vinaka na italanoa daru rai lesu ena yakavi nikua. Na JQ qo. Qo na yacamudou ga mai na koro se qai mai nomudou radio ni? Warai, mai na koro, kila ga keda mai na koro, Jokata Maqio, Jo, e? Se o Qio, e vaka tu ya. Se Jo. Qo na, io. Io. Qo na yaca qo a mai sucu salava na Viti FM. Io. Dua na marama dau news director tu ni FM 96. O Samantha Magic, au kila ni so vei kemuni na veitabaka toka vata kei au ni na taura na yaca qo, Samantha Magic, nodratou news director. Sa qai balavu tiko vei koya na yaca qo na Jokata Maqio. Na gauna e cavuta kina o Jokatama, e va e tacaqe na yamena. Koya sa qai dau kacivi au tiko JQ. 1996. Io. Kena sucu mai ya na yaca ya na JQ, mai na gauna ya me yacova tiko mai qo. Se JQ a vuki tu ga qo. Sa buli yaco sa lai JQ tale na koro. Io. Ena vuna e tekivu kina yaca qo na JQ. Vei kemuni na, okay, keirau na vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai na gauna vakarautaki qo. Ena vuku ni neirau sala vakavanua ni na so beka na kabani. Ei, drau lai veitalanoa tu vakacava ena vuku ni sala vakavanua. Ia, ena vuku ni veiqaravi, au vakavinavinaka kina vei kemudou ni tolu vakadua na macawa. Voleka ni va na dua na vula. Na noqu vakasagai koya tiko sa qai mai vakadonui tu me mai caka tu na veitalanoa ka sa vakavinavinakataki vakalevu. Vinaka vakalevu. Dou vuli ga mai na koro? Io. Oi. Vuli ga mai na Namata District. Io. Mai na Namata District School, sa qai dewa mai kei na Marist Brothers, qai lai vakacavavuli Ratu Sukuna. Sa dina. Io. Sa dina. Ni bera ni qai toso yani na vuli na veivanua tale eso. Yacova sara ni sa lai kune na cakacaka. Io. Au a tekivu mai na qasenivuli. Ni daru se tokalaki au talanoataka mada noqu mai te noqu qai mai ke. Au a cakacaka vaqasenivuli. Io. Qasenivuli tiko mai Vunimono, qai keitou cakava mai Vunimono dua na basa. Io. Au sa qai noqu lesilesi, io, au lesi tu vei iratou na communication. Right. Ni tou na media, media. Io, mai koronivuli. Io. Sa qai caka dua na ituvatuva. O iko, tukuna sara ni tou principal, Mister Ragunan. Io. You will go to FM 96 for an interview. I already talked to their boss. Qai mo yau mo mai interview. Io. Io. Io, e drive time show host tiko kina na FM 96 o Charles Taylor. Io. Io. Sa mai levu tiko. Io, siga ya. Io. Teri qai mo Charles, qai mai sosomitaki koya dua na turaga o Sammy Francis. Io. Ei, sa. Io. Ma qai mai na kavia mo mai interview va na FM 96. Baleta ni tou basa mai koronivuli. Io. Au teri kila niu interview tiko qo, vakarorogo tiko mai na newsroom o Mala Veisamasama. Right, io, isa. Io, Mala keirau a vuli vata. Io. Na gauna au lai vakacavavuli kina Ratu Sukuna, toka mai kina o Mala Veisamasama. Io. Vakarorogo toka o Mala, sa rogoca na yaca, sa taura rawa o koya, au bingo. Io. Qai oti mai na interview, mo curu mai tu, sa taga vei au o Mala. Io. Au teri kila tu ni vakarau dua na station ni vakaviti. Io. Ina Communications Fiji Limited. Ubi, bula vinaka. Ni gole mada mai. Kauti au sara o koya vei Mere Lomaloma. Mere Lomaloma qo na isevu ni manidia ko a dolava na Viti FM. Io. Au duri tu i tuba, rau sa veitalanoa i loma. Sa au rogoca ga sa vaqo o Mala. Qo na ka ga au rogoca tiko. Io, Ratu Sukuna, Ratu Sukuna, sa vaqo. Au sa kila sara, io, au sa kila sara, au sa talanoa tiko sobu qo. Isa. Io, okay, okay, io, sa rogoca, sa au raica sara i vakaio Mere, sa tukuna sara mai o Mala vei au. Ubi. Vakarau dola tiko dua station ni vakaviti. Io. O koya va me sa liu o koya vei manidia me lai vakaio rawa, sa qai mai tukuna vei au. Ni au rawa ni qai mai. Iko sega ni mai tu part time tu, qo na veivosaki qo mo part time, ni au sa qasenivuli tiko. Io, sa qasenivuli. Io. Mai sa cakacaka tu dei tu. Io. Io. Qai mai part time tu mada. A dua ka noqu taleitaka. Kila na gauna ya 96. Io. Ni cavuti na walesi, na keda na itaba na gauna ya. Io. E vaka eda raica cake na walesi, e vaka e dua na adventure ya. Io, io, io. Io. Sa dua ka noqu marautaka. Noqu tolu, kua ni leqa. Sa kena vakaio ga qo, donu. Oti au qai. Io. Au qai qo, ko na, e na tekitekivu noqu vakaveiwekanitaki ke. Io. Au a qai mai dua na interview. Io. Mai tini sara. Tadola tale na katuba ya. Mai tadola tale na katuba ya. Io. Oti ya na gauna mai tekivu kina, meu vakalekaleka tale ni talanoa. Io. Qai tu mai as a part time, qai mai cava na vuli ya, au sa full time, sa biu tu ena qasenivuli. Io. Dua noqu taro tiko na interview, sa i koya sara beka ga na nomuni vakamacalataka tiko ena gauna oqo, e. Sa mai tekivu ya. Daru sa na lewe deva na nomudou sa mai tekivu vuli. Dou lewe vica? Keitou mai tekivu vuli ya. Io. Vakasamataka tiko, tiko na turaga ni Komo qo, Vuli Salusalu. Io. Rau tau. Io, tiko Vuli Salusalu, tiko Ulamila Cakau, Radini Talatala. Io. Isa, Radini Talatala, ke ni qai sema tiko mai vaka kina o Talatala Alipate Cakau, drau bula vinaka na veiwatini. Io. Vaka tale ga kina o Unaisi Vunidakua. Io. Tiko Maikeli Radua vata kei au, oqo keitou na mai tekivu ya, sa qai tiko Militu Inosara. Io. Sala Korovou. Eliki Sukulu vata kei Semoni Camaitoga. E, sa. Qo na lewe ciwa keitou a mai tekivu vuli. Io. Neitou qasenivuli kina na gauna ya o Ame Waqanisanini. O turaga naita? Turaga naita, i Mudou. Io. Mai tekivu mada ga qo na vuli. Ni na yaca qo na Ame Waqanisanini. Io. Se vuli tu sa da roca. Vakadua. O koya e ogogo koya na vakavulici keitou, io keitou na dabe qo, neitou cakacaka tu na kai colo tei koya. Io, na rogorogo ni domona, na kena irairai. Io. Kila dau dua tu na porokaramu e liu. Io. Na Noqu Vuravura Lailai. Noqu Vuravura Lailai. Io. Na tautau ni domona ni vakavulici keitou tiko, e vaka ga e talanoa tiko vei keitou. Io. Na ni, e lailai na ka. Rogoci koya tu ga. Io. Io. E lailai na ka keitou katona neitou vakavulici tiko, e levu ga na neitou vakasaravi koya keitou qoroi koya tiko. E vaka me keitou kai colo tei koya tiko, e. Au cavuti Maikeli Radua. Io, talanoataki Mike, Mike. Io. O Mike, au sega ni dau guilecava na siga qai cake mai kina. Io. Mai talanoataki koya o Semi Koroi, keitou sa cawiri tiko e cake qo. Io. Sa keitou mai cawiri tiko, so vei keitou na mai part time. Right. Io, e au, o Mili, sa kilai tiko, e au part time. Io. Qai sara mai o Semi Koroi, Semi Koroi se tiko na home center makawa i ra qo. Io. Rau mai veitalanoa tiko kei Vuli Salusalu. Talanoataka sara o koya e dua na cauravou, tukuna o koya, ei, dua na cauravou tiko qo i home center. Io. Au dau oti ga noqu kakaburaki vakavalagi, o koya dau vaviti tiko. Io. Taro sara o Vuli, turaga ni vei, boy ni Nakelo. Io. O, e matata. Tukuna o Vuli, kauti koya mai na mataka, na training e tekivu. Io. Au sega ni dau guilecava, ka 19 ni siga ni vula o Okosita. Io. 1996. Ena imatai ni siga au sotavi Mike Radua kina. Nona qai mai me keitou sa mai tekivu vuli. Talanoataka mada kena irairai. Io. Na gauna ya. Madrovu. Io, o Tailevu ya. O koya ni da raici koya, o koya e vakatoka dua na bitu, e tamata dodonu tu ga, e? Io. Vaka e dua na bitu gone, tamata lailai, maqosa. Io. O koya na nona ikotikoti, nona imatai ni siga me basika mai kina. Io. Me lai yacova na kena vakarau mai kacivi nona bula, e dua toka ga na ikotikoti, e vakatoka ga. Io. Baleta ni au dau tukuna tiko. Io. Mai kiko dua na qavoka riri maleka ni tasi. E? Io. Dau riri maleka nona qavoka ni tamata dodonu balavu. Io, dina sara, dina sara. Qai mo mai kea, tiko tale ga ena FM 96, dua na turaga o Tuki Nicama. Io. Rau qo sa qai au dau vakamacalataki tu rau tu, va me rau veitacini, e qase tu kina na gone o Mike, e? Ni o raica na kedra rairai, tautauvata tu. Io, io. Io, basika mai o Mike sa mai tiko, vakavulici keitou tiko qo, o Qasani. E rua na ka au dau doka vei Mike. Io. Au na talanoataka nikua. Io. Dua, na tamata qo o koya e kila nona talenti. Io. E kila sara tu ga o koya nona talenti. Dina ni a cakacaka tu i kea. Io. He knew his talent. Io. Qai kena ikarua, o koya e vakabauta nona talenti. Io. Keitou dau, neitou boso o Mere, Mere Lomaloma. Io. O Mere na gauna sa vosa kina vei keda, me sa vaqo na qaqa ni yadrena, keda sa kila da sa vakarau vosataki ya. Io. E vaka keimami dau rerevaki Mere tu. Qai dau cava na vula, keimami dau lai one to one tiko vata kei Mere. Io. Ia, ni ratou levu tiko ga na yalewa. Io. Qo vuli e dina ni tagane tale tiko ga, ia o koya e va me boso tu. Io. Va me levu na ka caca ya keirau dusi tiko kina kei Mike. Ni dua na ka e leqa. Io. Me rau vaqarai qo. Rua ga na yaca. Io, basika. Me vaqarai o JQ vata kei Mike. Io. O cei vei rau tu i kea. Io. Ia, va tiko ga. Io. Dua, sa qai caka na one on one, sa qai dabe da vakatarogi, ia. Io. Dau rua tiko na taro, dau maroroya tiko Mere me lai taro sara i muri. Ia. Oi. Ia. A makataki kemudrau tiko. Io, dua na taro ya. Io. Na loma ni vula qo, na cava iko rawa ni veisautaka? Cava iko rawa ni vakavinakataka? Io. Io. Vakavinakataka na vula tiko e matamu. Qai otioti ni taro. Io. Vakaperitania dau vaka tiko qo o Mere. Io. Where you want to be in the next 3 years, e? Loma ni tolu na yabaki mai qo iko via tu i vei? Io. Toka ga i keri se iko sa toso. Kau tukuna kina, o Michael Radua o koya e vakabauta nona talenti. Io. E? E se o koya e sega ni vakanuinui vua nona vuli se cava, e vakanuinui sara o koya na talenti ko solia vua na Kalou. Dina sara. Io. Dina sara. Qai tarogi mai ko Mere. Mere. Io. Kau tukuna tiko, keitou dau rerevaki Mere. O Mere ni sa vakadretaka mai na yadrena, iko sa kila iko vakarau vosataki qo. Veitalia da tu lelevu se cava, da na vosataki. Io. Vaka sara qo o Mere vei koya sa lai otioti ni taro. Io. Vaka me keitou vakarau bose, keimami tu qo na conference room makawa ni CFL. Io. Keimami tu ga ni vakaimuri, rau veitalanoa tu sara qo. Io. Io. Ni vosa tu o Mere vei Mike, keimami rogoca kece tu. Io. Mike, where you want to be in the next 3 years? Io. O Mike e rai sara vakadodonu vei Mere. Io. Tukuna o koya, I want to take over your job. Me sa lai, koya me sa lai Mere Lomaloma, me sa manager. Io. Tukuna o koya, I want to take over your job. E vakaraici koya o Mere, katuba ni tou veidredrevaki sara dua. Io. Sa qo tukuna o Mere, man, You sure? Tukuna, yes, yes. I want to be the boss. Sa vinakata toka ni take over taka. Au kaya tiko. Nona target ya. Io. Ko kaya tiko, o mai kila dua, ko e kila nona talenti. Io. E vakabauta nona talenti. Dina sara. Ia, nona talenti kina vanua e kauti iko kina nona talenti. Dina sara. E rua na ka, nona mai kacivi nona bula, dua na ka ya au dokava. Qai kena ikarua. Io. O Mike, na gauna keitou tekivu kina i ke. Io. O koya na vosa qo na madua. Io. E sega ni dua na vosa vei koya. E sega ni tu va na nona vocabulary. Io. Kila keda na iTaukei na gauna tekivu kina na Viti FM. Io. Kila au doudou mo kaya, we broke some barriers, e. Io, io. Keitou voroka so na lalaga tu i kea. Io. Baleta keda na iTaukei na noda via vatai, na noda ivosavosa e tiko kina vakarokoroko. Io, io. Eda veidokai. So na ka e sega ni rawa ni da cakava na matana levu, rawa ni da cakava toka ga vakailala, eda loma ni valenikuro. Io. Ia na gauna qo, io, na ka kece a voroka o koya. Ni keitou qai danisi dua. Rawa ni keitou tiri danisi kece na vakalesilesi ni Viti FM. Io. Keitou sa qai vakatara o Mike ga me qai kila so dou kaya vaqo. Sa vakalialia koya dina, sega, e tiko ni cakacaka. Dina sara. Na ka e cakava tiko o koya. Dina sara. Ko tukuna kina o Michael Radua o koya e kila nona talenti, vakabauta nona talenti. Io. Ni rawa ni bula kina o koya kei na nona vuvale. Donu vakavinaka. E lai voroki kina so na lalaga e tu, me keitou lai cakava tu so na ka vaya. Na veivakamarautaki. Veivakamarautaki, da lai vakalasalasa. Kila ni so beka na ka e, ratou sa vakalialia ratou. Sega, e tiki tiko ni veiqaravi. Tiki tiko ni veiqaravi, io. Baleta o keda da veidreta na daliga ni dau vakarorogo. Io. E so na ka eda na lai cakava me da dreta kina na daligadra, e? Dina sara. Me rawa ni ra vakarorogo tiko vei keda. Dina sara. E dua na yasana kau kaya na gauna tekivu kina Viti FM, dina ni station ni gone, station ni vou. Io. Qai mai tu yani. Moica o koya na. Io, e moica vakadua o koya na vakarau ni vakarorogo kei na vakarau ni veiqaravi. Io. Me sa da kauta mai na veiqaravi na veivalasai. Io. I liu na veiqaravi e vaka e tu ga na veituberi, na veivakatavulici kei na vakadewataki tukutuku. Dina. Ia, na qai tekivu ya na Viti FM. Io. E dua a vagataki vakalevu oqo o Michael Radua. Io. Me Viti FM me kauta mai veivakalasai, me ra taleitaka na vakarorogo. Me qai tune ga vaqo retio. Io. Viti FM, Viti FM. Io. Da vodo ena minibus, Viti FM. Qori sara. E baleta gona ni tiko kina na lasa. Io, dina sara. Kei na kamikamica. Dina sara. Vakabauta ni sa qai mai cabeta koya na itutu ni veiliutaki ena sala ni kakaburaki. E sa qai dina. Io. A qai mani dina na ka e vakaraitaka vei Mere Lomaloma ena dua na gauna. Ena italanoa lekaleka me baleti turaga Michael Radua. Me baleta na nona veiqaravi ena sala ni kakaburaki qo. Vei kemuni na wekada, ni vakarorogo tiko mai qo ena Domodra kei na nodra italanoa. Vei ira sa qaravi itavi oti, era sa cola i vou oti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Sa tekivu na cakacaka, shift cava na nomudou shift? O yau mai vakadromusiga. Io. Au, i mudou. Au suka mada ga vakatotolo, sa keitou mai tekivu qo, sa tarogi au o Mere Lomaloma dua na mataka, vakarau talevoni. O iko na part time tiko ga, vei au na nona taro vaka me tukuna tiko o koya, e ura ni full time, e? Io, io, io. Kila ni vaka me, o iko na part time tiko ga, you will remain as a part time. Au sa rogoca na taro ya vaqo, kena ibalebale na taro qo e tiko i sana qo full time, e ura ni full time. Io. Au vaka sara qo vei koya, e dua na, e cava, e dua na full time job e tiko qori. Tukuna o koya, iko rawa ni full time. Io. Sa lesu sara ga dua na ivola, sa ubita ni kaburaki tu na cakacaka vakasinivuli. Io. Au sa qai mau mai full time. Io. Kila e koya gona na adventure. Io, dina sara. Io, dua na ka vou qo, I want to do this, a new challenge. Io, dina. Sa biu tu na cakacaka vakasinivuli. Sa da qai mai me da mai qaravi Viti. Io. Au mai drive time show host o yau. Au mai vakadromusiga. Dua na porokaramu, rua na porokaramu au dau sega ni guilecava na vakadromusiga. Io. Dua na gauna kei Hansons. Io. Kena ikarua. Io, kena ikarua na Digidigi Damuni. Io. Io. Na Digidigi, na yaca qo na Digidigi Damuni keitou sa qai veitalanoataka dua na siga. Au vaka, ei, i vuli. Na cava e, vakacava me tou veisautaka ga me Digidigi Damuni? Io. Na veibataki ni yaca qo e yaco sara vei Paula Qereti. Oi. Io. Qereti tale, dua na turaga ni Rewa dau tu vata kei Paula Qereti, nodratou ofisi makawa mai ki valetabacakacaka. Io. Eliki Qolivonu, sega ni dau guilecavi koya. Io. Sa keitou qai qiri ke, turamu Eliki Qolivonu. Io. Taro sara, i naita. Io. O Paula Qereti tiko qori, au vaqo e cava dua na ka. E dua na yaca keitou veibataka tiko qo. Na Damuni. Io, na yaca na Damuni. Io. Qo neitou tuvasere, na Digidigi Damuni. Io. Ia, so vei keitou e vinakata tiko na Domoni. Io. E tukuna tiko qo Vuli Salusalu me Damuni. Na cava mada qo, a qai vakamacalataka mai na turaga qo. Io. Vosa tiko o koya e va me tiri vosa mo Paula. E vosa tiko ga mo naita, taro tiko vei Paula, rogo keitou rogo ga. Io. Damuni, vakamacalataka tiko o Paula Qereti. Io. Sa vosa mo. Oti ga sa tara o Paula telefoni. Paula Qereti sa vakamacalataka mo koya. Na Damuni, na uvi digitaki. Io. Io, na uvi digitaki. Qori vaka me sere digitaki, e sere duatani duadua. Dau tuvana tiko qori na sere, dau tuvana tiko na sere duatani duadua. Ena veisere vakaviti. Ko na lima na sere qori. Donu vakavinaka. Io. E na vanua o koya e tekivu kina na Digidigi Damuni dou se qai tu ga qo. Sa dina, vinaka vakalevu. Io. Ia na kena italanoa. Na kena italanoa, ni kena veibataki na yaca eke. Na, so vei keitou, e donu cake vei keitou na Domoni. Io. Vuli Salusalu qai tukuna, sega, me yaca na Digidigi Damuni. Io. Sa qai keitou vinakata kina dina e qiri sara o Paula Qereti. Ka digitaki, ia. Io. Qai tukuna gona o koya. Io. Na damuni ya na uvi digitaki. Io. Ni dau tuvana qori e sere e lima, qori e sere digitaki e lima, dau qai tuvana vakamatau. Donu. E damuni kece na sere qori. Donu vakavinaka. Toso tiko na veiqaravi, so tale beka na dau ni kacikacivaki ena dela ni nomu gauna ni veiqaravi dou era mai cakacaka vata kei kemuni, le mai lewe na timi? Na Viti FM, o koya e kauti Graham Eden mai kei na buturara ni kakaburaki. Na gauna sa cavuka mai kina o Graham Eden mai na station kadua. Io. Sa qai kau mai ke. Au talanoataka mada la na imatai ni siga. Mai toka o Graham Eden, e sega ni dua tiko na nona vakaviti. Io. Dina ni toka Master Mika. Io. Master Mika Laucava mai. Io. So na gauna ni mai lutu o Master Mika. Io. Sa na vaqarai ga e dua vei kemuni na tu ya. Io. Qo na imatai ni siga au qai kina vata kei Graham Eden, qai Cakobau Park. Io. Rau sota o Taili vata kei Nadroga. Io. Kila na yaca qo na Graham Eden, da qai tekivu mai, da sucu mai, da tubu cake mai. Da rogoca tu. Na yacana sa e tu i daligada. Io. Sa tuva sara o Graham, sa tekivu na vakamacala. Nona vakamacala tu qo o Graham. Au kila na imatai ni kota ni qito yani 20 miniti, au teri dua na vosa au tukuna. E vosa tu o Graham, au teri sara qito, au sara vei Graham tu ga. Io. Dina sara, io, dina sara, io. E kila vaka eda tadra ni, io, o yau sa mai tu qo vata kei Graham Eden. Dua ga dau rogoca tu, se dua ga dau rogoca tu, kila i vuravura. Io. Keirau sa mai duri vata sara tu ga qo. Io, dua o Graham Eden. Io. Vica tale qai mai ai gole mai muri, ra mai vakaitavi tale ga. Io. Dua oqo Nimina Isorotabua. Io. Nimina Isorotabua, keirau mai toso tiko na veiqaravi, sa mai cegu o vuli, au sa lai breakfast. Io. Oti ya, qai tale o Mike lai breakfast, au mai vakadromusiga tale. Keirau qai mai veisolisolitaka na vakadromusiga vata kei Nimina Isorotabua. Io, io, io. Niu sa vakarau biubiu i ke. Io, dina sara. Io. Vakarau biubiu ya, keirau veisolitaka vata kei Nimina Isorotabua. So na gauna dau mai vakaitavi o Mere Lomaloma. Io. Niu vakasamataka tiko so na ka lelevu e yaco i ke. Io. Dua na sere qo, io, na Vurakeu na Keimami Talanoa. Talanoa mada e dua. Na sere qo na Vurakeu na Keimami Talanoa, vei kemuni na turaga kei na marama, au sega ni kila e dua tale na sere sa yacova na teki sausau, teki tu. Io. Koya e naba dua. Io. Ena digidigi domoni me 39 na macawa. Io. E sa sivi e veimama ni yabaki. Io, dina sara. E 39 na macawa. E dua ga na sere Sigidrigi. Io. Ni vakasamataka Sigidrigi. Io. Dua ga na sere Sigidrigi. Due to public demand, o koya e vakatagitaki ena FM 96. Dina. Vurakeu na Keimami Talanoa. Qo duadua na sere vakatagitaki. Dina sara. Io. Io. Ni ra sa kere sere mo ira, ratou veiqaravi tiko o Lenora Qereqere Tabua. Io. Honourable Assistant Minister. Io. Veiqaravi tiko o koya, Tuki Nicama. Ni sa ra kerea mai na lewe ni vanua, Vurakeu na Keimami Talanoa. Ratou sa mai vaqara me ratou dreta va na library ni Viti FM e kau i kea. Io. Baleta sa request-taki mai. Io, dina sara. Ko tukuna tiko, e dua ga na sere a tiki sausau. Sa. Ena vuku ni veiqaravi qo. Na matai ni tuvasere a caka na 1996. Io. Matai ni tuvasere, ko na top 100. Io. Na top 100 ya. Matai ni sere a naba dua na yabaki ya na Au Tagilo. Io. Pensioners. Pensioners. Io. Ko na matai ni sere a naba dua na yabaki ya. Totoka vakaoti ni talanoa ni sere qo. Vei kemuni na keda na sere rua, kevaka da mani rogoca e dua na gauna, ni sa rogoca kina italanoa qo, ni qai semata tu na kena vakanananu ena domodra kei na nodra italanoa. Dua na gauna bolebole vei iko, lako curuma ena nomu veiqaravi? Dua na bolebole levu? Au vakabauta na vei keitou. Io. Kila ni au lako mai na background ni qasenivuli. Io. E dua na matai ni neitou veiqaravi na yani Senitoa. Io. Matai ni veiqaravi na yani Senitoa ni sa ra tu na lewe ni vanua. Ko tukuna tiko, keda da ga, e vaka e tiko ga vei keda na iTaukei, e tiko vei keda na vakarokoroko. Io, io. Ni da lai vosa vei ira na lewe ni vanua. Levu na kemuni, levu na saka, e? Io, io. Vei kemuni saka na turaga na marama ni tiko rawa. Io. E vaka tiko yani vakarau ni veiqaravi. Io. Ia, na Viti FM, o koya e vaka tu na Fijian version na FM 96. Io. Kena ibalebale, o keitou me keitou vaka FM 96 taka na veiqaravi ena tabana vakaViti. Io. Qo e dua na vanua tiki na bolebole. Right. Tiko ni se qai matai tiko ni. Se qai matai. Io. Tiko Radini Talatala, Ulamila Cakau. Io. Ko qo e vica na ilati ya tiko ni tou saga me keitou voroka. Tiko Vuli Salusalu, Vuli Salusalu. Io. Very traditional, baleta o koya e lako mai na station levu, io, io, station makawa. Io, io. Koya vei keitou na kena ka gone toka, keitou sa qai saga me keitou vakacuruma qo ki na matamatea. Io. Ni sa vaqo na veiqaravi vakaviti. E dua na bolebole levu tiko. Dina sara, dina sara. Io. Au lesu tale tiko vei Mike Radua. Io. Qo na ka au vakavinavinaka tiko na wekaqu ya. O Taia mai Waikete. Io. O koya qai sa vaka me mata ni moto. Main man sara. O koya e mata ni moto sara tu la ni veiqaravi qo. Ni keitou qai vakadua, e taura sara o koya viritaki ni. Liga ni keitou qai muri koya. Io. Koya na kena sagai tiko me keitou kauta tani na veiqaravi vakaviti. Io. Sega ni ka me keitou veibeci. Io. Me sa mai vaqo. Sa salavata kina. Io, me sa salavata na gauna, me tiko kina na vakalasalasa, na veivakalasai, io, na malaude. Io. Io. E lai vatu ya. E, mudou, e liu, tou vosa vaqo, warai ni tou laurai tiko vei ira na dau ni vakarorogo. Dina. Cava nomu rai, na nomu rai na gauna ya, vata kei na kena sa qai tu na gauna qo? Io, dua na gauna bolebole. Io. Baleta ni dua mada la na isulusulu. Io. E? I liu vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo, na sema tiko mai. I liu ni keitou mai veiqaravi. So vei keitou e vaka three quarter tu ga mai. Io. Baleta o tiri laurai. Io. E? Ia tu ga mai na three quarter. Rawa ni tiri seru tu se vakacava ya se buto kina na drau ni ulu. Keimami sega ni kauwaitaka baleta o Viti sega ni raici keimami. Ia, maqosa na vakamacala. Totoka, vakaciri loma. Keitou sega ni leqataka tu dou tirici keimami. Gauna oqo ni sa da laurai. Dina sara. Matai mada ga na ituvaki ni keda irairai, sa da yadrava sala. E? Na isulusulu me matau toka. E, koya ka sa mai dua tale. Qai vata na kena ivukivuki. Kila ni ko i liu ya, ni so na gauna rau na dua mada la na vakamacala, qai tu rau na sere, o dodo tu mada. O dodo tu mada. Ka jina gona, ka jina gona. Ia, sa mai veisau, sa sega ni rawa, sa na yadrava toka me maqosa nomu ivukivuki. Me rau qai veiwekani tiko na nomu ivukivuki kei na vakarau ni kacikacivaki e caka tiko, e? Vei kemuni na wekada, au vakabauta ni levu na italanoa e tu, sa mai tobo keda koso na gauna. Isa, vinaka vakalevu. Otioti ga ni nomuni itukutuku ena nodaru gauna vakarautaki qo, totoka tiko na italanoa ena porokaramu qo na Domodra kei na Nodra iTalanoa. Da raica lesu tu ga na veigauna sa oti. Ira na yaca rogo kilai na noda vanua ena veiyasai vuravura, kei na italanoa ni sere e rua da mai rogoca tiko ena siga nikua. Yabaki qo marautaka tiko kina na kabani levu qo na ka CFL na nona siga ni sucu. Naka. CFL birthday. Dua na nomu itukutuku raraba ga vei ira na lewe ni vanua era vakarorogo tiko mai ena nodaru gauna vakarautaki. Vinaka vakalevu, sa balavu sara mai na veiqaravi, sa 40 na yabaki. Au vakabauta e vuqa vei kemuni sa mai vakawati beka ni a tekivu vata mai na station qo. Na CFL kei na kena vei station duidui era tiko kina, ra vakarogo tiko kina. Dou vakarorogo beka na vakaperitania se vakarorogo na vakaviti. Meu vakavinavinaka vakalevu ni o tiki tu ni vuvale ni CFL. Na nomuni vakarorogo kei na nomuni dau dolava nomuni walesi ka biuta ki na station qo. Dua vei iratou na station veitacini vakarua na CFL. E mai vukei na neimami veiqaravi. Dina sara. Ni caka na volivolitaki, volitaki na veigauna duidui eso. E volitaki tiko na maliwa lala, na ka ra sega ni raica na lewe ni vanua. Au kevaka au na volitaka na idabedabe au dabeca tiko qo. Au na tukuna vei ira na lewe ni vanua, raica na idabedabe qo kei na rairai vinaka e volitaki tiko. Dredre na volivolitaki ena walesi, na kena sagai me voli na gauna, ni volitaki tiko na maliwa lala. Na ka era sega ni raica na tamata, me ra tara, me ra sarava, se ra vakadinadinataka. Ia, na vu ni kena rawarawa tiko na volivolitaki, baleta tiko e dua e vakarorogo tiko ya o kemuni. Au via vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na nomuni veitokoni ena 40 na yabaki sa lako siviti qo. Mai va tu qo na irairai kei na irogorogo ni station levu qo na CFL, baleti kemuni na lewe ni vanua. Nomuni dau taleitaka, nomuni dau digitaka, kei nomuni dau solia kina nomuni gauna. Ni vakaitavi ena veisisivi duidui dau vakacuru yani kina. Au vagolea kina Viti FM, vinaka vakalevu. Vuqa vei keimami, keimami sa lai rawa ka, sa dewa na so tale na ituvatuva ni cakacaka. Keimami sa lai kalawaca. Rawa vakacava ya? Kemuni ni tiki ni neimami kalawa. Dina sara. Keimami kalawa tu ya, kemuni ni tiki ni kalawa. Ni na vaqo, io, Jokatama sa qai sara, sa lai veiqaravi na ovisa. Jokatama sa qai sara televisa. Ia, kemuni sa rawa ni dodonu mo ni tukuna. Nona qai tiko ya o koya, au tiki ni qai ya, baleta au a dau vakarorogo, dau taleitaka. Vinaka, vinaka. Nona veiqaravi. Totoka. Au vakavinavinaka vakalevu, vinaka sara vakalevu nomuni yalodina tu ena loma ni 40 na yabaki sa da lako sivita. Au sa vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni veiqaravi au a curu tiko na station, vei iratou kena liga ni veiqaravi. Au kila ni loma ni 40 na yabaki sa tu tale qo e matada, o ratou na kauta tale na itagede ni veiqaravi ki na dua tale na vanua me ratou na kalawa yani kina, ka ratou bote yani kina levu na ka vovou me na vakadinadinataka o Viti kei vuravura. Vinaka sara vakalevu nomuni gauna, dou vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Naka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada, JQ Jokatama Qio, ena noda gauna vakarautaki, na Domodra kei na Nodra iTalanoa. Kalougata tiko na qaravi tavi dou. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu.